latihan pilot roket. Kamu baca buku apa sih? Dari tadi bersemangat sekali. Gawat. Doraemon. Ini dia. Aku mau. Keluar angkasa naik roket kan? Pokoknya tidak bisa. Tapi kamu kan robot masa depan. Meskipun memang begitu, tapi keluar angkasa itu berbahaya tahu. Di ruang hampa yang tidak terbatas, di sana juga tidak ada oksigen. Ada panas yang bisa melelehkan besi, ada dunia yang beku tanpa kehidupan. Dan juga monster luar angkasa. Petualangan luar angkasa tidak akan bisa untuk orang yang lemah, pemalas, dan ceroboh seperti kamu. Jadi jangan bermimpi soal itu. Maaf, kata-kataku yang barusan keterlaluan. Mesin latihan pilot roket. Wah, apa ini? Ini adalah sejenis alat simulator. Alat kantor. Singkatnya, tinggal duduk saja di sini dan kendalikan dari kokpit, dari layar seperti kita sedang di luar angkasa. Piring terbang ini adalah pesawatnya. Apa yang terlihat dari jendela pesawat itu akan terlihat seperti luar angkasa bagi kita di sini. Wah, seolah-olah kita baru saja mendarat di sebuah planet. Berangkat. Kamu benar. Pemandangannya juga bergerak. Maju. Jalannya semakin sempit. Kita akan tabrakan. Sebelum kita menabrak tembok, belok kanan. Buka pintunya. Baik, siap. Ada jalan terbuka di antara celah itu. Tapi kalau hanya menonton saja tidak menarik. Aku juga mencoba dong. Boleh. Ya. Lurus melalui lorong. Setelah itu belok kanan di depan. Aku hampir sampai di lantai bawah. Ini pasti menuruni tangga kan? Di sana langsung putar balik saja. Jangan berisik. Roket ini mau pergi kemana terserah aku. Hati-hati, jangan langsung belok begitu. Memangnya apa yang salah? Fungsinya alat kantor ya seperti ini kan? Tapi, depan, depan. Awas tabrakan! Sepertinya ini sudah di luar rumah. Memang dari awal aku ingin keluar kok. Kalau begitu cari cara yang aman. Kalau piring terbangnya rusak, maka kokpit ini juga akan ikut meledak tahu. Kalau begitu seharusnya kamu bilang sejak awal. Supaya lebih aman, tambah lagi ketinggiannya. Pegunungan ini aslinya pasti atap-atap rumah kan? Hah? Di atas gunung itu ada sesuatu. Ayo lihat lebih dekat. Tetaplah waspada. Itu monster. Lari. Menegangkan sekali. Benar seperti luar angkasa sungguhan kan? Iya. Di gunung itu ada gua. Ayo kita periksa. Air laut. Ada monster raksasa muncul dari dalam air. Lebih besar dari yang tadi. Menyeramkan sekali. Tadi itu sebenarnya apa? Nyaris kita celaka. Baiklah, sekarang waktunya kita coba turun ke dataran yang lebih rendah. Wah, ini keren. Yuhu. Loh, kok
terjadi? Aku juga tidak tahu. Aku menangkap UFO. Aku akan muncul di TV dan kemudian aku akan muncul di artikel koran. Itu alien! Piring terbangnya tertangkap oleh alien! Baru kali ini aku melihat alien berwajah licik seperti ini. Ayo cepat lari. Baiklah, kekuatan penuh! Jangan coba-coba kabur ya. Tidak akan kubiarkan. Sarang besar yang sangat menyeramkan. Pokoknya jangan sampai lengah sedikit pun. Tapi apa yang akan terjadi dengan kita? Nah, sekarang sudah beres. Mama. Gerbangnya tertutup. Sekarang kita mau lari kemana? Tenang, keluarkan tangannya. Tangan? Tekan saja tombol yang di sana. Ini? Oh, itu apa? Kita keluar dari sini. Tarik. Kita berhasil. Bagus. Sekarang kita leluasa mencari jalan keluar dari sarang ini. Di satu tempat pasti ada celah untuk menuju keluar. Ini semua roket. Kenapa di sini banyak sekali patung monster? Jangan-jangan ini. Mereka semua pasti monster yang ditangkap oleh alien yang tadi. Setelah itu mereka dijadikan benda koleksi. Kita tidak boleh buang-buang waktu di sini. Ayo cari jalan keluarnya. Ya, aku sendiri yang menangkapnya. Tadi benda itu terbang di jalanan. Lihat di sana. Loh, Tidak ada apa-apa di sana. ini seperti sengaja dirusak. Apa tidak ada satu celah pun yang terbuka? Monster luar angkasa. Lari! Lihat itu, di sana. Habislah kita. Ke atas. Apa yang terjadi? Aku tahu. Sepertinya obat ini adalah salah satu kelemahan mereka. Oke, kalau begitu, sekarang kita mulai misi melarikan diri dari sarang alien raksasa. Siap. Tolong pergi. Ayo sini kejar aku. Loh, kok Tiba-tiba hilang. pergi kemana dia? Jendelanya masih tertutup rapat. Dia pasti masih di sini. Ayo coba cari. Ada apa? Ini Amerika. Ayo hirup semuanya. Ya, sekarang. Misi melarikan diri berhasil. Ini baru petualangan seru. Ayo, sekarang kembali ke rumah. Hah? Itu? Gunung yang terlihat sangat menyeramkan. Sebaiknya jangan dekat-dekat, Nobita. Tapi ada benda berkilauan di sana. Aku akan coba masuk. Sebaiknya tidak usah. Ayolah, Nobita. Wah, ini semua harta karun. Tapi perasaanku semakin tidak enak. Sebaiknya kita cepat pergi dari sini. Kenapa sih? Aku kan mau ambil sedikit untuk dibawa pulang. Apa yang terjadi? Piring terbangnya rusak diserang monster yang mirip gorila tadi. Tapi harta karun itu sebenarnya apa? Aku pikir serangga aneh.
mana yang masuk? Bikin kaget saja. Tapi benda apa ini? Harta karunnya ternyata komik dan mainan.